Lo mephambi kwenu nguZethu, ndihlala eGeorge. Ndiye ndagula kulo nyaka kupheleyo, ndingene esibhedlele ngoSeptemba, ndayophuma nge-31st ka-October. Kwezi test bezisenziwa ungena kwami esibhedlele, ngadiagnoswa ngezigulo ezi-9. Ezona zona bezibalekile bebesitsho ugqirha bezingamandla, ibiyi-cancer, ibiyi-TB yamathumbu, ibe yi-kidney infection. Ezo zigulo ezo zizo ebezisenza into yokubana mandingakwazi ukwenza nto, ndihlale esibhedlele and bendikwi-high risk kakhulu. Even abazalwane bebesiya epha esibhedlele bebefuneke bafake imask because kwabona bebenokosuleleka into ebendikuyo, indlela bendigula ngayo. Oogqirha babesithi eyona ibingamandla yi-TB yamathumbu because inwebu yamathumbu besendingenayo apha kum emathumbini. So besithi abayazi nabo baza kwenza njani because umntu one-TB yamathumbu akaphili because awukwazi uphila ungenayo inwebu emzimbeni because inyama le yakho ithi nca apha ii-cells zakho beyicacisa ke bona. So besithi andikwazi ukuphila and nabo ke ngoku sebendihlelise nje. And then ke ngobathi bazandithatha bandise kwesinye isibhedlele apho khona ke ngoku ndizawuhlala ndodwa khona ndingakwazi ke ngoku into yobana ndibonane nabantu because kwa abantu aba ndibabonayo bazaba kwi-risk nabo isisigulo sam. Ndaye ndafowunela umama ke ngoku ndamxelela, ugqirha bemile phaa xoxa ngam. Ndathi mama andikwazi umnika kwesaa sibhedlele, eyona nto izandibulala kuba mandiye phaa eHeriko May. Uba ndinofika phaa ndizawufike ndife because ndizawuhlala ndodwa. Yeyona nto izandibulala leyo yoba mandihlale ndodwa pha. Wabuya uDr. Xhaka waza kum wathi sisi siye sagqiba into ekubeni into yokuba awuzoba saya phaya ngenxa yale ntambiso because waye wathi umama unayo i-dangerous oil apha kuye. Ndathi ewe ndinayo. Wathi yithathe uyithambise. Ndayithatha ndayithambisa ndasomba ndathatha le dangerous oil ndayisela. Emveni kokuyisela kwam bayenza ii-test emveni benze i-test kwila last week ka-October zabuya ii-results bazalwane. Ubuya kwazi ii-results zabo bafumanisa into yobana andinayo i-cancer le bendingene ndinayo. Enye into bayibona into yoba inwebu yam ikhona ibuye yonke emathumbini. Nalena into ye-kidney infection andisenayo. Ezona zinto abezibaluleke kakhulu besitsho. So ndiyayibulela intambiso katata esigcina siphilile njalo ngoba besendingenalo ithemba ndisithi nefemeli yam isithi hayi ndiyahamba. Befowunelwe nabo into yoba asinayo into yoba masinoyenza ngoku, kodwa ngokogcobo lwale ndawo nentambiso katata ndiyayibulela kakhulu intambiso yalapha.